Chini Tiprasarokni, orthat chini borokrokni script kwrwi hwnwi hwnlaimani abo bul. Othoba baksa borokrok hwno, tamo hwnwi Bangla script bai porikhe, agini simi porikhe ba abono poridi hwnwi. Baksa borokrok sao, tamono nahardi hwnwi nini Hindi script wngya khe bo Devanagari script no nahardi porilai sinai hwnwi. Ar maximum borokrokni kaisa obo requirement hwnkhe maximum do, senior rok romwi maximum bolte more than 50% to wngya jodio, ang more than 50% phano romkha, mane tobo maximum borokrokni naimani hwnkhe Roman script. Prothom rogo kokno bujigadi, kaisa problem tongo, jwngjal hwno abono. Problem means jwngjal. Hwnkhe chini problem tamo? Mane tabuk romwi jadi nwng Bangla script nakhe ba chini tamo lab? Devanagari script nakhe ba tamo lab? Devanagari script mane tamno hwn thaiman rok Hindi script no hwno. Hindi to nok mano. Bangla bo mano. Do. Hai abono kaisa problem wngmani tamo? Hwnkhe tabuk Roman script naha kangkai abo hwnkhe norokni jotoni bagwi jara English medium pornai wngthung, Bangla medium pornai wngthung, jotono, jotoni bagwino mane easy wngwi thangkha ta. Roman script hwnkhe, Roman script mane tamno hwn? English je chwng swimani, abono Roman script ta. Abo to bujinani no. Tabuk chwng saimana nangma khango se, mane advantage and disadvantage ni bepar tongo. Advantage mane no chini mane bwskang digi o tamo tamo chini sujuk wngwi man. Disadvantage mane chwng abo naha kangkhe chini tamo tamo loss wngwi man. Obo prothom chwng bujinai. Tini chwng swrwnglainani hwnkhe tamo script. Chini Kokborok bai ba Tiprasarokni script kwrwi hwnwi hwnmani abo bul. Script ageo no 600-700 bosor sal ageno chini script tongo do. Hwnkhe oro tabuk je script swijakmani hwnkhe, obo hwnkhe 100 bosor age, 125 bosor age swnamkha obo. Haiphano baida bai obo choliya wngwi thangkha. Ba porinairok poriyani bagwi choliya wngwi thangkha ta. Hwnkhe chwng kwcharo tamo nai tongkha, chini borokrok besirbak borokno Bangla bai bang se choli tongsio. Hwnkhe tabukni jeta problem, situation, wng je at present tamo mane problem wngwi tongkha. O script ni twi, obo norok bujigadi. Mane kisu songkhok borokrok, kisu songkhok borokrok khe ba Bangla no porinai hinkha, kisu songkhok borokrok Hindi no nahardi hinwi sakha, mane Devanagari script no, mane maximum borok hwnkhe Roman script nahardi hinwi sakha. Tabuk ang jotoni no kokno sakranai, Roman script nahakhe ba chini tamo problem? Bangla script nahakhe chini tamo problem tong? Hingkhe ba Hindi script nahakhe chini tamo problem tong? Ebong o script nahakhe ba chini advantage tamo, disadvantage tamo? Charta wngwi tongkha tabuk do. Charta wngwi tongkha. Wng charta ni bisingo norok o kokno kaham khe bujigadi. Obo charta ni bisingo kaham hamya je wngnani kok tongmani, abono norok bujigadi. Hingke tabuk charta ni bisingo chini jeta problem hwnkhe, first bomono chwng priority riganai, tabuk jeta choli tongmani Bangla script. Orthat Bangla script bisi choli kukha. Bangla script age raja rok bo Bangla bai no porio do. Mane obo hai chini script, Kokborok script sramkha. Hai phano mane baida bai obo hai porinai kwrwi wngmani bagwi, kwtal wngmani bagwi raja rok bo abono chalogwi maya wngmani bagwi kunu somoi ochol wngwi thangkha. Kok bujikha? Hingkhe amo maximum borok rokno, mane jara naki chini Tripura o jara chwngno phwrwngnai rok, borok besirbak Bangla ni borok mamang. Hoi Bangladesh ni, tabuk khe Bangladesh, age puro Pakistan hwno do abono. Niya khe ba obo West Bengal ni, tabuk Kolkata hwnwi hwnmani, aroni borok mamung chwngno phwrwng phaikha. Tangwi hwnkhe chwng aborok bai jorito tongmani ukulo karon hwnkhe chini ha wng Tripura rajyo agi o Purbo Bangla wngya khe ba tabuk Bangladesh hwnwi hwnmani aboni bwswk 5000 square mile Chakla Rosnabad area hwnwi mano abo Tripura rajyo o tongmani agi. Bujikha tabuk? Hwnkhe hai phano abo bai da bai, abono abo itihas, abo itihas naina hwnkhe norok oini jagao nuknai, ani aro mane video khaijak tongo. Aboni tei ang saliya, aboni itihas no saya, aboni history no saya. Mane generally chwng somporko wngmani tangwi chwng Bangla no ma porikha, o kokno bujgadi. Bangla no ma porimani hwnkhe besirbar borokno wansarokno chwngno mane chubakha. Sujak kok. Chwngno chubakha bo jagao romwi nadi jephuru naki chini rajarok chini desh no chalokna thangphuru hwnkhe, kaisa desh no sason khainani bagwi hwnkhe tamo tamo borok nang? Nini law pass khaijak borok nangnai, BA pass khaijak borok nangnai, do engineer bo nangsinai, koto rokom jeta nangmani prosason hwnwi bono administration no chaloknani bagwi chini borok rok aswk porijak kwrwi. Hwnkhe chwng to jehetu Bangladesh ba Purbo Bangla bai nangjak ba agio, hwnkhe West Bengal o nangjak, a jagao tamo wngkha, a borok rok a jagani hoite chini subida bishes khaiwi age Rabindranath Tagore ni simi no abo arombo wngwi phaikha. Mane wansa rokno no bisi priority rijak kha. Mane wansa rokno chini wng Tripura hao phaiwi bibhinno officer rok wngbai kha ta. Hwnkhe o bongni borok tongma ba bongni Bangla je script kwrwi da, a bongni Bangla kokno borok bisi chalok kha. Hwnkhe chini borok rok ba educated kwrwi wngmani bagwi aphuru chini script, mane buini script no se pori mangraya, o Bangla script jesa tongmani abono se bui porina phaigraya, porinai songkha borok kom, interested kwrwi ta aswk. Hwnkhe aboni bagwi tamo wngkha, mane Bangla no se porina hwnwi phaigraya, hwnkhe kwtal obo hai script no sabo pori tong sina ba, hwnkhe abo hai kheno huijagwi thangkha ta. Baksa kisu songkhok borok rok ekdom very rare obo hai, mane chini borok rok porijak a jorao do, bisi porijak kwrwi. Hwnkhe kom borok rok ba wngliya ta, amtwi thangkha ta. Hwnkhe tabuk chini Bangla agini simi tongmani bagwi Rajmala rok bo chwng Bangla bai swijak kha chini. Kintu aboni ukulok abtwi karon ya je Rajmala Bangla bai swijak ukulmani abo karon ya. Mane abo wngkha khe raja je jagao mane suida tongo, je basa bai suida tongo, borok bujinani bagwi nwng amo bai swijak khe bo abo bai swijagwi thangkha ta. Aswk se do. Hai phano chini oro loss tongo. Bangla script no porikha hwnkhe chini loss wngmani kulo karon. Tamo wngkha saiman, Bangla script no chwng porikha hwnkhe chini loss wngmani kulo karon hwnkhe Bangla basa no chwng porikha, kaham khe buji norok. Omo sudu nokni student nokni bagwi simi ya do. Sara Tripura rajyo wngya khe ba sara chini Tripura nation ni somporko tongo o jaga do. Chwng Bangla no porikha hwnkhe chini loss wngmani tabuk bo chini loss kisa tongo, agio bumtwi khe loss wngkha, obo se bujikha di norok. Chwng Bangla no porikha hwnkhe kwrwini bagwi to something is better than nothing hwnwi hwnjago do, kwrwini sai, mane tabuk nai mamar cheye kana mama bhalo, omtwi wansa kok bai hwno do. English bai khe something is better than nothing. Kwrwini sai hamya phano chugo hwnwi hima hai khe o Bangla no aphuru kus kwrwi hwnkhe ba, abo bai phano choli tongra kha ta. Kintu aboni bagwi nwng bono Bangla no blame khai maya. Kisu to nwng swrwngkha bole tobo to. Kokni bujikha, kisu to swrwngkha. Hwnkhe tabuk hai phano chini loss wngkha ta wngkha. O Bangla language no chwng ma porikha hwnkhe ulo chini somosya phaikha. Bwtwi khe somosya phaikha. Mane bongni borok mang se chakri khainai hwnkhe, o bongni borok chakri khainai wngmani bagwi Bangla mang sanai wngnai bagwi aphuru borok priority mankha. Tamo khe priority mankha, sujuk mankha ta borok oro phainani Tripura hao. Bo bujikha, borok rok, mane beshirbak jara Bangla kok sanai rok, wansa kok sanai rok, mane bongni office rogo, adalot rogo, joto kisu jaga no borok mang se cover khai tong si hwnkhe, bongni bagwi subida wng thangkha, borokni kunu wanana kwrwikha, chinta khaina kwrwikha, chwng haino phaimano, chini aro chini basa se choli hwnkhe, hwnkhe o obo hai khe phaite phaite no borok bangwi thangkha. Chini borok hwnkhe toi ringjak kwrwi. Mane kunu kaisa jaga phano mane chukya mangtha beshirbak porijak kwrwi bagwi. Hwnkhe nwng court o bo samung tangmaliya. Do, hwnkhe nini administration office o bo samung tangmaliya, tang khe porijak ya mamang. Hwnkhe o porijak kom wngmani bagwi bongni borok no sujuk rwna thangwi borok a jaga o bongni basa no nijini phaida jehetu tongmani bagwi ba abono taibo kuchuk khai tisa kha hwnkhe bong borok bo khub aram khe phai malai kha ta. Kokno bujikha? Hwnkhe a jaga chini loss wngkha tamo borok rok bisi phaimani. Ekdike hwnkhe to chini mane ekta kisuta lab wngmani khe chwng siyano kisa sika. Hai phano chini sobse great loss wngmani khe borok sujuk subida manwi bongni basa tongmani bagwi khub anonde, mane sida khamrok tamlaiwi se tongthoklai mwsalai se phailai se o jagao. Abono nwng bondo khaimaliya. Nwng ta aphuru a jorao aphuru simi phaimani tabuk phai tongkho. Nwng ta khe bangwi thangkha ta. Abo kaisa chini great loss do. Ebong omo hai script Bangla wngthung, nini English wngthung, wngya khe Hindi wngthung, buini bo script kwbangma tongo. Tongphano tabuk jara naki Hindi script no nanani hwnwi tongnai rok, othoba Devanagari script no nanani hwnwi tongnai rok, omo hwnkhe tamo chini somosya saiman? Oboni somosya hwnkhe jehetu Bangla no beshirbak borok no agini simi se manwi tongo, pori tongo hwnkhe bini sai better hwnkhe Hindi ni sai better hwnkhe Bangla no better. Hwnkhe ah jagao mane totally Bangla hwnkhe nakos khaimani kok wngkha ta, ai mane Hindi hwnkhe bono avoid khaimani kwlai kha ta. Wngkha Hindi no chwng nahakha hwnkhe pura kwtal no pori nango. Omtwi wngkha da, nwng kisa misa jara pori tongnai rok, norok tabuk school o pori tongnai rok, norok simi kisa misa sai mano. Baki borok ni bagwi pura totally kwtal wngwi phainai. Do, hwnkhe Bangla age se borok beshirbak borok no manwi tongo, hwnkhe boi rogo kwbangma swijak hwnkhe Hindi no naile tamo gain wngna tongba, script by script no wngkha. Hwnkhe Hindi ni sai khe Bengali better wngwi tongjak kha. Agini simi siri siri simi tongma hai bwle abo to kok bujikha. Hwnkhe tar mane jara naki Hindi hinwi sanai rok, abo totally mane kunuya kunuya ekta kok no sana kwrwi, khaina kwrwi hinwi sama hai kwlai tongkha ta. Kok da bujikha tabuk? Hwnkhe tabuk haya phano chini Bangla nakha hwnkhe aro kisisa chini disadvantage bo tongo, ambo tongo. Bwtwi khe saiman, Bangla hwnkhe limited jaga si cholio. Abo kaisa bujidi. Bangla bo jaga choli, hoi Bangladesh cholio, Kolkata cholio, Assam rogo cholio, Tripura cholio. Do, tai onyo jaga thangkhe Bangla choliya. Bujikha ta o? Hwnkhe tar mane no chwng o basa no swrwngwi chwng limited jaga simi se chwng sai mano. Bujikha ta o? Sara India to chwng guri maya le. O kok bujikha ta o? Hwnkhe ah jaga chini loss wng thang phiro. Hwnkhe jara Hindi script nana hinwi hinai rok, ah jaga bini gain wngo. Hai phano Hindi ni sai teibo gain tongmani hwnkhe tabuk tamo Roman script hinwi hinlai mano. Do, wng o jaga o phainai chwng o jaga bo, chini omo sobche last o phainai kha. Do, hwnkhe Roman script bai jodi nahakha hwnkhe, chini gain wngo hinwi hwnmani o jaga o tamo, bwtwi khe gain wngkha, o kok bujikha norok tamo. Hwnkhe obono chwng gain wngmani hwnkhe Roman script wngkha international language. Mane no English language khe international language. Roman hinwi mankhe Romania jat rok agi bongni script tongo omtwi. Do, hwnkhe o Romania rokni hwnkhe script tongo. England o borok jara tongnai rok do, borok Romania ni phainai rok se. Aboni history tong ta kaisa, abo ulo sanai ang. Do, hwnkhe hai phano o English language hinwi mankhe abo khe charta basa tongo English language o. Mane maximum, mane percentage charta basa naharjak. Kok bujikha? Nini Rome, Latin, Romania mane no o je tabuk bongni script simi se do. Hwnkhe Rome ni tongo, hwnkhe nini tabuk o jaga o German tongo, France tongo. Kok bujikha? Abo jotono percentage abo hai khe naharwi se English toiri wngo do. English hinwi kuno emon ekta particular kuno language kwrwi. Hwnkhe hai phano jespan hwnkhe tabuk Romania ni borok rok ni chwng je script no nahana mani hi, o English hinwi swilaimani, abo khe aboni bagwi Romania hinwi hinjago do, Romania jat rok ni. Hwnkhe abo hwnkhe international, jotono bujio. Hwnkhe chini lab, mane chwng do English o pori, hwnkhe English kaham khe mano, joto borok no English khe poriya kwrwi. Obo hai wngkha do, hwnkhe abo chini benefit. Abo khe chwng abono nanai. Hai wnglaikha ta. Tabuk India o, India ni je government tongnai rok, bo NDA government phano wngthung, wngya khe ba ah jaga chwng general nai thang khe maximum no BJP sasito no hinwi mano, NDA hwnkhe to just borok bai alliance wngma se. Hwnkhe jai hok, NDA government ni mote, wngya khe BJP rokni mote, tabuk jeta bortoman sorkar tongmani, abo central government no borokni, borok hwnkhe tamo, borokni je ideology, othoba bongni je uansukmani ta do, borokni kaisa party ni kaisa, kuno kaisa party ni, protita party ni kaisa ideology tongo do, protocol tongo. Abo tamo borok naima hwnkhe agini siri sitini simi jara naki je system o phaio, aborokno chwng jeskebono jibito narwknai, bongni abo target. Do. Hwnkhe tabuk o jaga borokni proshno hwnkhe tamo hwnwi salaikha borok, proman kebo rwya abono, haiphano mukhe mukhe salaimani do. Tamo hwnwi salai, Roman ya mane no English, English mane no Ingres. Ingres rok chwngno 200 years rule khaikha India no. Hwnkhe 200 years rule khaima jaga chwngno borokni basa bo phwrwng kwlang thangkha. Hwnkhe bongni script bo phwrwng kwlang thangkha. Tabuk beshirbak India ni borokno o script no mane bebohar khaio. Hwnkhe je borok rok naki chwngno sason khaio, rule khaio, a borokni script no chwng tangwi porinani. Abo wngkha bidesi language, bidesi basa. Kok de bujikha tabuk? Hwnkhe chwng bono naya. Mane chwngno age 200 bosor sason khaikha, abo chwng mani nakha, thik ase, chwng aphuru siya. Aphuru tabuk chwng si thangmani poro porjonto borokni abono naharwi tongnani. Kok bujikha tabuk? Ar tabuk jodi no chini borok rok, wngya India ni kuno omo hai jati rok, borok Roman script bai bongni basano chaloknani bagwi hinkhe abo Eighth Schedule hwno do. Eighth Schedule mane no o je language no, o chini script no sitokmani recognize manani bagwi constitution no, abo khe Eighth Schedule hwno. Law ta, a law o norokno sitokya. Bo chini Kokborok haino permission khe mankha, nwng swi mano hwnwi. Haiphano chini script kwrwini bagwi CBSE rok bo tamo khai tongkha, nwng Bangla phano swidi, hwnkhe Bangla permission. Bangla hwnkhe bongni abo regional language, mane chini oro tongo, chwng age pori tongo Bangla, wngya khe bo nwng Hindi nadi, ei omo hai wngkha ta. Tobo Roman script bai chwng rwya. Proshno wngkha ta. Haiphano o jaga kwbangma borok rokni kaisa proshno phaijak kha, chini Tiprasa rokni bisingo jara naki Roman script hwnwi mane obo international language wngwi tongkha hwnkhe, tangwi nwng o English no ba obono obo hai khe reject khai manani. Reject khai manani ba nwng obo reject khai se maya, chwngno obo mas mar nai hwnwi mane claim khailai ta. Hwnkhe kok khe habuya do. Kok khe obo hai se chwng tabuk bujina nangranai. Tamoni bujinani majority ni upor depend khaio. Democracy country o jara majority tongnai, je borok rok naki power o tongnai, borok no joto kisu khaibano. Abo democracy rules o swijak. Hwnkhe chini borok rok bwswk tongma, chini borok rok maximum si sakang khe 15 lokho se tongo do. Bangladesh ni ako mile khe rok muni ang 30 lakh no mani kha, 30 lakh to kaya, 20-25 lakh rok kaono, joto mile sara prithibi o se do. Hwnkhe sudu India o simi se, sudu India o, sara India o 140 crore, 140 crore borok tongo. Bukdo buji? Tabuk BJP sorkar no hamjaknai, othoba wng tabuk central government hinwi chalok tongmani, bongni no 60% borok tongo. 60% borok mane bwswk khaiman? Tabuk ro wngya mane 140 crore hwnkhe bini ordek bwswk phaikha? 70, mane 80 crore moto bong borok tongo. Koi 15 lokho, koi 80 crore. Ani kok bujigari kaham khe. Mane borok jeta naimani, bo jodi no omo hai khe ang nono rwi mano hwnwi hwnkha khe, omtwi no wngwi borok khai mano. Borok rwya hwnwi bo nwng kunu khai maya. Omo khe democracy ni rules. Bujikha tao? Je tabuk chwng oro bakhlai lai sinai. Mane bobo sa, bobo saya, ang nono sagra kha. Samani jotono sao. Haiphano saya bo tongo. Chwng Bangla hwnkhe chini samani tongmani, haiphano Bangla hwnkhe chini limited wng thangkha. Chwngno agi phwrwngwi phaikha thikno. Hwnkhe English hwnkhe borok omtwi sai rijak kha, English hwnkhe chwng o jaga ni ye. Chwng English ni kokno sa snaliye, ta hwnkhe chwngno sason khaimani. Abono nwng jodi English nana hwnkhe ang nono rwswrwiya. Hwnkhe nwng tamo khaimana ba? Kunu khaimaya. Democracy rules o khaimaya. Tangkhe borok se power tongo, hwnkhe borok se rwnai, hwnkhe nwng jesman demand khaidi, abo wngwi maya. Tabuk nini oro o Cockroach Janata Party hai wngwi maya nwng. Tangkhe Cockroach Janata Party ni abo alada. Abo wngkha sara, mane Bharat borsho jotono student union ek wngwi tongkha. Nini o Cockroach Janata Party nini Roman script nanani bagwi bo o jaga o phaiya. O bujikha, tabuk nini Dharmendra Pradhan hwnkhe chini education minister no sokhogwi rohormani ukulogo karon mane tamo NEET question paper, o medical ni question paper leak wngo hwnwi. Hwnkhe abo sara India ni je students tongnai rok borok union wngwi eklogi phaiwi abo hai khe bono sogwi rohorkha. Haiphano nini Kokborok no nanani bagwi a 100 koti borok ni bisingo o student Cockroach Janata Aro kom se kom bwswk borok phaikha saiman, 11 koti, 12 koti borok phaikha. Nini 12 koti borok to tongba. Kok bujikha? Proshno kwbangma tongo. Jai hok, obono tabuk chini chamani chaya. Hwnkhe chwng tamo wngkha, Bangla no chwng reject no ma khainai, ukulok karon khe limited area simi se cholio. Chini lab kwrwi.